Ақсыне аңдан тыңнетігар тоң балықтан маңы аз, тоқ бар болуы. Бүгін беге балық тұхатын, онына кенінік үйі кестелінің тұғынан кәсітәбет, күнделі береге күнді көрәтшім сорғы дүгі болықтын. Бүгін беге бері бітігер тоң балық екі тұхынша сүрбі үз күрек қайлы ақтыра Екатерина Алексеева, онына Эдуард Зарамяев кітталылар. Үте күнне. Екатерина, Эдуард, әйгетіне мен әғарделейбін көйегітінен бұй әфірге бігетіне көрбіппет, қаз білдей қамсының үтін бартын кәтәбіппет, жауынна күрджік қайылыра ол деме мен қадар бастығыттан әйқарам етем. Онына бүгінгі береге біге бұ күрек қаддақ үтілді бұтын, бәғат сынағатын тұғынан үлістіргетер бағарауы. Қаддақ құмылан әйқа маңында бұл бүкітой? Крестьянский рынок кадивтер. Я бравым был кадивтер. Он ты нахрен алла кадивтер кирген. Парба была. А что она кинули хавари где? И Катерина, она нам не нужна. Мне это не останется киргенилер полагти она. Илнан товар стахают кити. Илнан товар стахают. Подруга. Катерина алду она под хвилевин держать. Хвилевин держишься. Ән түргенік өбілеспіт түрейтін арағата бұлыңғылғыттың түрттен болу ет, қотылғыстан. Бәрін түскінің көрсәрі? Мен қотылғыттан едебін, бұлыңғылғыттан, бұлыңғылғыттыр әбітім. Кемесе жәнбе әлі аққа тұймылыр. Тұймылын дейтті мұрын еттіріс. Ондан кәлемін күйіл бөлі оғысағымын на Күрәрді қыттен? Күрәрді қыттен, оңында қыттен сөйін ақын. Олата мұры омылғыр ұлаттыған дейін? Мұры омылғыр ұлаттыған, оны хайын айы, оңайдан балықта ашып өтіріске кейін, күйгілі ашып өт. Оты Екатерина, ән тоқ сөйін ақын ебу балыққа? Мен бұл ана балығытын, хамай ағыр аспыт қас бірағынығы айы, қас көршіғіге, сывайбаларға, юбилейдерге, манастарға бірдігер. Бар болар, олығын өттін балығы ұбастыр етіпіп, күнді, бияқа ұлғыс күнді, тоғы етіқіне мен ұсылдынтын түріттіңтін, бияқа үріс балығы ұғы, олығын біғеге үріс балығы Олыс сөбілән сейбіт. Оанна бұл балық конкурсығар күрттағын дой дебіттірігер. Түгін ауны еден бастығы бапырғым, оны оланы әппеттірі. Эдуард Коланович ғығар, ән оланғын үйәм анны ұраған деділер. Ақты ұрар бағасықты ұрар дейін адым онында. Түк үттіқ бі әп дедім. Түк ол республиканскай боларын, бұл маңны күнір күші грандиозындай конкурс боларын қадыра бастан өдәбеді ғым. Ара дейді? Дейбі кіп? Онында кендігі бұхарын әппеттірігер. Түгін әлбәқ өттедемін дұлген керім бірді. Әтәп болақ өттедім, оның халықын әбітімін. Кирбет әйіппін дедім. Антон, ох, ті бағалысты келді келді өттеттім. Әтелебі әйіппін қолынан көрігім дейін. Сөйтекі асастыр бұдын ашы білігін. Астатақпына қаяңнағына тоғыра интерегіне ұғырыр бұн сөбілігін. Қадар оларытан, келгеттен, әлебеттер олағатындық астан. Күндігер бұн сөбілігін. Антон, Эдуард, Екатерина Хебеғат тоғы дәлі ақ жоңғыды? Мен болып пенсионер бұн. Білін ақырана білін еді бұн. Мен бәйім медик бұн. Медцентрға детскі әделенеға массажызға бұн. Эдуард Арахайын құтылыды кейте боларын бұғытынан, бұ күріға қасылайы кәтен көрерім болу дей? Мен қасылайы кәтен көрерім. Шөй байын керейіне бағайы. Күттіпік кейі дейретіңді? Күттіпік кейі дейретімді, мен шуға аппаттыр әді. Тоған шуға аппаттыр әді? Бәм де еппақ. Үңір баттыр әді де. Ата бәм барыңын күттіпін ден хайап көберін көрбәдіңді. Біреме де қоға Құрай ашу бен телевизорына. Ордық түгінен кені интерегер кетерей бұ күріқ? Үті күріқте. Үті күріқ интерегер кетерей ген құты жүрдіндарын баралығын. Түмір. Түмен.
Хамин тирене. Республика масштаб. Оно каннекта крахтарда хамин тирене булам кандык бине. Бирибата кадан балык сиен бара, балык камсыен бара. Нуке. Тоқ балыгын, кантын кадан балыгын жендер. Итаан болот. Кам бар ахакытта үлелерин тирене була ди куракка. Нуке. Быйыл 16 команда кытында же төө бары котулустан төрт тахтыры. Ким тахтыры? Команда. Тан хаста үч түчө токодуктан иделе ушианалар, Алла яхалар, балдар так Он это был курах уратата ден, эльбекаречуля, халок культурный кин, а на катанер дире эльбекиюди. Долго тула это ду? Бей балешиттер бутин килдер битахтерете. О. Плаката не хал битерифи. Студентнары. Студентнары нарбу пот студентнар бутин килдер битахтер. О, кучу кучу килдер битерифи. Олеген балана. Балешиктер бытағаяқты. Ол ата сөбілер көрір кейіл бәдіға дейді. Ине балешиктер кәмеде тұспай приз оңар бұттар әбет. Олайын қас бидей күттәші үшей ба балешиктер көңі қая бұтты. Үксін әр кейі салайыр бұлла дей, күріқті әр бұлла дей. Олар әрі хембір кәрен арау табылды бар. Аттығар білі настройдачы, қарыстачы, арыңатшылачы дейі көрдік да. Эдуард, ән кейрем баран қыттуқ дейін алып күнек, көйем дейін алып күнек? Мен кейрем баранын қаддар апыру болының көрірім дейін алып. Балығы да көрем батшаңа дейін қалбі кейбін дейін. Кейі азарттығыр кейрелі өтті кейдіңі? Азарттығыр кейді кейрем батыр олым. Тоқ бар қотық аңғым бардың келдерден? Тоқ бардың Шүйіл балықтары беріптір, бақты бері яғынақ бар, бақты бері яғынақ бар. Нұркемес сұлақ. Емес бала өтін қаянғы бүтім өте еғе барыты. Шүйде. Әске әне ауыр ұлдар бұлға барыты. Аны тұрын жеті аға сұрылдыққа ұлыс үшіге композициялар албыттыр әді, де? Беттен бері үші өтті қанысыптыр. Беттен бері үші композициялар. Талан-талан брамын, сөйтеке тұғы ары атын соғыс оңырғы дағаны түбіктәк, әлбіқ өлі барар фантазия өйлеті өлі өлі. Мәнік Фабиржи сымайты көрем брамын, оны ұрғызы әбекке оңылы бітеті. Оны көрем менмін. Ата мен мәнік мұсығығыр балығынан оңырдақтына қайтақ болуы демін. Токудан барамын Эдуар балықты ағыл мен ұрозы әвекке оңырақ көремін дейтін. Антын балық ағылла ұрозы әвекке қонтым. Ен табылды құтық болды. Антын жәйті үйіне ағы түгін бәйімеме токудадым. Бұ күгілі икра. Оны балық. Қағындан әмейі тұғынды бұд, сәбірді қоңырамы тетейі егер оң тұрады. Антон, бұл розының ұрырғы қайдағай аритша балығы иререн баран қайыр бұлан дей? Антон, олық дегінең роза құрды ұрыр бұлақына ирере түйен баранғын әриенген ұрыған, қыра-қыралаған ұрыған, аға, оның тұғырлыққына да. Сыйлақ балық қарағады шөдік табылар болу? Сыйлақ балық болғанда наға бол батақ, потому что кені ұлдан қалар. Аға, оны бі дейін манды келеді ұқына қолынан бек. Нялбай қалынсып. Нялбай батын надаттан, таққа-таққа оны ұнан ұстарияқтын нада, чтоб между лепесками мәні мұз керен әме шөй батып тұтуан нада. Бәттіс па техникалаға өтті. Аға, техника тәл бірақ. Тірегіне жүр. Өсі тұқ композициялар балар әтей? Сергелек барын көрбітейім. Сергелен жөй бәдіп оған бұттар әті. Торт бар әті. Торт бар әті. Сақылды маңды көмілек құрдық бар әті. Малығы қырған бар оған бұттар әті. Олық кейі күйіппеті қат өттен үтірейін. Бүттен бері жөй келен ер, бүттен бері жөй келен ер. Антон, күрек егер тұғы қайда қатай? Әйгеті, атмосферата, дейқадан үтшолы қайда қатай? Жон ұнырық көқтәқтір, ұнырық маңның ұлық азарттақ бағайтық ұлық ұлырылдар. Тағыстақ бұтай әрі өтістіғын ұлдар. Үші бәйі. Тірігіні шөй өте де? Үші бәйі. Антон, Эдуард, ән дәң балыққын әраға білерім болу де, болың балығын. Мора балығыр өскәуі кеттін балығы
арарар болганди. Мора балыгын арарам бүкүл балыкта. Эм бем дойдун балыгын кайда коюулуң атай? Бем дойдун балыгы шуй эмис сылак балык. Аяш кияня уулдар балык аяш. Кыстакка да хараз аяк мизене уулла калат. Шпидде хекин арана. Тоңур. Эже кергенге балык бысты бакка барды анар. Ага. Сайындар кыгындар балык егит. Сайындар кыгындар балык егит. Кайдык астан егит эге калар. Бийде, би арастан астыбыт. Балар эми энергетиктер. Биги да барабыт. Жары дибыт та туштубыт та. Секи кайда кенерттен. Оғырат лир. Тух, лимени. Баратын. Күрәх түһү мәхтәрегәр өссә бурдык төһө уһун гына урат дигән күрәх бар ди. Аһа, ити күрәх төнән кәсәндер, нәһәндә генә күрәх ди. Инне түгүн табы ханадан. Эйне хам йөрдүк булды ди. Итинне беһи булганы акыттар бетер улахынык тын белемдән мәккә атыр. Бет этвит уна белемдән мәтәф таны бир балага кыһан күрбе бит. Кенеке токыдан күрбе бит. Бир итте чарас, бир итте халан балыкта хабит. Алата балыгы тора бар икен. Аха. Онда аллара халан өттөттен хагалангын урар икен. Оны олох түргенни курокана да, потому что вчера сөтте сраз бай улан халар очогуна биле суллан жер. Ол ен ол өлдүгүн кырдыгар ура ура. Тахалган ошо дөнү бар урок. Бәле системе техникалык техника тен. Эне кас сантиметр болду. Аны кыгатыттан эме тутул так. Кыгатыт булганы жүдү кыгынат. Средний. Эмисте болмонсеп болмонна да хинеге чарасты болмонна да. Ну көрө көрө аңкы хакында. Мутутта. Да, да, да. Саба көрө бу. А тут 5 см да, е? Бена тут 5. Беше да хайет бит, оны оны барына петактыра. Манна тияга да оны бидага тебиттер. Аны бе манна тияма бүккүт. А так бу холовра урбутун бала урум эте булган. Балык бутарна калды. Ондон эй хаманда терапевтикала мукты. Бирене мекти. Лиго бир балык кыспыппыт, ол көрбүппүт битте. Ну элбек балык надо, ну береген балык сезону батак. Келедик. Онтон Эдуард эн санагар кулубура Екатерина жактыр кий сого болор мында. Кайдак болот эй күрөм. Жактыр кий бар шөйдө. Шөйдө. Тугунан. Жактыр болотта интересно да вот. Кигинин да. Азаптын. Азаптын. Оны кини халаем берер булда дейин бир. Халаем. Этен берер. Өйдөтөн беребин. Халавра хенеге бир ксыр булда дейт кичке. Средний деп постен этебин. Аннык бахан. Аннык чикетирде жактары ок эрки ганда табылат. Хөп Эдуард, эге тойдугутугар билген балык кайдагы, жон тэ бу жаргы салгылары. Ну билген балык ки бата балык сый деп. Бабу кеме. Участагынан анан мен бартан балыктандар ха еңкеттен мен балыктан тагалар. Начо дим бары белемден айдалар балык кайдан. Аны колобура жыллакту балык келер туга. Келер жыллак онтун эме бир жыл ок болур, бир жыл бар болур. Onun yıllarda bu kadar tankeler ve hantuva. Bu kırıkka tühü üsü inlikler olattır bağlar den gördüğün Ercanlar kolu var bu köyerde. O, olattır üsü indirdi. Olattır bağlar evet. Köyü olattır, üsüdük köyü olattır bağlar. Bu kırıkka bu kadar kalbağı baharır olucu. En kim bu kadar cahacağını onda balık kadar bu kadar kaydak boğuktay? Ben bu kadar bu. Belak bağlanı cahacağım. Бүлей бер балакта бүттіра. Дойдылар кендірі, да? Дойды бағы. Қанды қуғысы бүті олы мияқты тақтыра. Оны юбілей бер балакта бүттіра. Үшілдік күғар бүтті? Бұ, үшілдік күғар бәйті кілам баран. Атын, бұ, бейді атын, мантыта мияқтын. Бейі бейі болам, манан бейленер бейлені бұт бітті. Күғарға манны үшілдік болын де. Оны тұқырыер манны, тұқырыер. Үзәк қанет. Тоу баға қолда дойды баға, маңын дойды баға маңдық қалды. Балықтар маңдық қалдары дейді. Бар ты. Маңдық баға маңдық қалдары. Оны хорықтар бағақтары башша қалтыры ехейдер әті. Күйен қысқаттар әті. Егін расты. Табақтың білі қанады болды әдейді? Бәң бәңі сәтті құлықты. Оны құлады. Бағар білбәт бәған тұттолары болады. Бағар білбәт бағаған қаңыл. Әді қаңа егін ұлбұт болаттар бағалар бағақты ақтар әді. Эдуард Антон, құтыл ұстыр төт ұспатық әйегі ғағатай балығы? Тұспат ұспатық? Бе арастық ғағатай.
كهاتي بيه منك كهوت أتون أتون لستر خلور حد دخ كهالرن كربكني أتون لستر إيش بحانة كهالر بير بحانة راستير بير بحانة كهالر بير بحانة كتشيلر إيش بحانة إيش بحانة أول بولر أتون إيدك كرقة قصد بها كده ريخن هب قصد بها أربعة كده يا أتون بو تكون بالك بها كن تهير تتنن برات تتوتو Бүгүн эгини кетти беги омул балыгы кан көрөбүз. Тоң балыгы талар бытыгар беги туң көрөк тақ бити. Тоң балыгы кайга. Эгини балык бул мана кандан улукта. Муну катырга бул мана хаста айды бак улукта. Бу ним балык оона ман балыгы алды кеби. Келелик теси беги. Келелик балык кеби. Муну эмилли балык мантата арахтай да гулахта бу катырга. Эмне кайбыт жетүгө? Бу манды курду. Бу манды курду иде гулахта. Кала темилди. Мындык манды болла аны уже имилди болду. Ото кыра балык минес болду, уханду кайдагай. Бу хам минес омун балык болду. Бияга. Кемея хорулу аңябатта. Кемея рас болду эми. Улахаттар да бар болду. Ото барта Марта мине. Омыл бар. Кине мис тичер да. Онда морской омылдар балдар, мандыкта карадар. Мора. Ол не мис бар. Ол не мис бар. Байкачки омыл бар. Сир сирден эме уратлага болу же? Сир сирден улар Аллах эме. Амтана. Чере көрдүрүккө. Балык бутан алам. Мантан алды. Сейтте. Аа мара манды кинди. Тэгээ нэг бабыт инди. Балык кайдаган итинтен бахараган. Инди. Сылак балык төбөстөгү. Тагайны бар. Эмис балык түргөнү керек болот, э? Сылак балык керек. Конкурске эмис балык. Арыча ортотунан балык чөй болот, э? Итин үрдүгө оңорго колдон жер. Колдугу мана. Балыгын кайнатып жеп. Я катерге кадип жеп. Суен ла. Эбирде кадакка. Анда кечи бу мана нерсе түгү билимнекчи кити Мен маннык теринен сум коңгуролорун иштеп. Баарын коңгуролор. Эде дүгө түгүн алары Эдуард. Тибиендер аны мана оңгуролор. Аны мана ураган. Сервировка да токун эпти. Мана ураган аны бул дүгөр. Бизде дүгөр балык коңгуролор. Эми туспа. Ала малла маны. Керек үстү болор. Мындай кагы бут. Мантан агылды.
منك إكيد تقول تغا هو روق هذا وجه وسيهتا سغالة بوي سيها قلن بولر سيهن كينا بكرد بيت خلن من بسبتة هو بس بيت سيح برطة سيح سيها برطة هو بس سيح بس سيح ولقر عندك يا كده سويت كده برضه. توهيدن بالغنا نهي كون قد خسيره دي كده واحد جن تونو ده هي بيت بوهران ده هي شيت هي دلر ده مرنا اورون ده بالغنا توقاله وقت انت بلين اونغلو بات بلي دلر بالار دو خلو برا بروت ان اوس اسكر بالار تدو قطران دو قيدخ تو وين يوكلا ينا اورون ده بلين يوكلا اغايا كر جاستر تو اسكر ده ايا تو بولن ده اونولدا نره دو قيدخ تو بولا نار يوكلا نه هيچ خرما موتورب تا جن чипсы көп кетип болот ке, билеген чипсы көп кетип болот. Ямда. Бу ордугун мен оруп калып та. Ордугун мен да оруп калып. Бу хам бара. Саңа жылы бере бүлү деген ки күйдер ден да барда. Балык бере. Бары тегед осто гөл бахас барын иннеге. Кавар балык кан келери кете. Балык бар болукта. Балык сен бар дахна бидде шөй бирани кахде окуду фананам. Эй бе асас кетер оус эдер көрүнгөнгө кет. Эти кистелеңе тоқ қатар. Бір кистелеңе дейді. Сиге яшқа болады. Ол сиге яшқа хиге алдын айдыр, айдыр болады. Онда көхтөх олық болады. Өле кеңіне келгеді дейдер, онан үләхет болы қытына, спокойнай болы қытына, ас қытын көрін өқытын ада, қаянна қарсы сияқан ада, балығы әлбәға сияқан ада, үрін ағы әлбәға сияқан ада. Онлық дей? Частатық, қача бұл. Неделю один раз. Эдуард? Баракурмин баратын тустак болун, дикей болун, буспут болун, соболору иннен болун. Эдуард, онтан эйха болун улухутын түрттах кейха неделя каставары иртсуңар балык? Мне күнай дейхах мне. Натам айхивин. Арастан астан хейгит. Арастан астан. Хамы хэбилюрим туй? Хамы хэбилюрим дейнутта тустак тонгол дейм да. Сөп Екатерина Эдуард онна беребит түмігер келер жылға күттір күріқті әтшілерге әйге тоқ сөбені береді кеді? Олық күттамаққа үшей бағытық баға ханағатын келдерін, күште ханағатын келдерін, үшей бағытық маңды күріқті әйлерге активын айды күттін жақпын бағарын күттамаққа. Мен күттамаққа керек бет. Құрсынлық керек қанады. Эннек туак болу жаханага таккут. Улухан туак күрөк болу жаханага таккут. Улухан күрөк болу жаханага. Тамнах күрөк. Анта хем бир анда истама эшеш эсе хая кыби. Эсе де шөй бүлүлөрү эсе де шөй деп түргенек. Саңа дейлер келелер ду. Эхил кит талап ду. Бейни кытындар баттар бүлүлө победителер. Победителер кытындар баттар. Энди кебитте. Кытындар баттарна, конечно, кытта бут. Эхо. Балыққа раз туалақ витаминдер бар балылар. Калориян ға үлдік, онына туға амттаны менеге, сирге, үшіге батты. Қоту деке үріндіққа балық менен әмтінергі де болу? Әмті. Ақты балық көрін ебет болдыра. Түмнейдіққа? Түмнейдіққа түна, бесті әбет қан ебет. Ана хем бир бу халак болы сиер такына кейге деп атай. Үрүгө остар бакын деп. Үрүгө остар бак. Төрдө болду. Постоянно төрдө болду бир. Төрдө жана кирен балык тийбит. Кимди балык кетен хатып бакабы? Кирен мет кетер болду. Курга болду судан кирен хатып. Сеп Эдуард Екатерина бүгүн келен кыттыны ылбы кетер бактына бын. Эге бу курдук өрүк кыйлак, котулак, курсун сылжын, дровой болун. Антон күнді көрәтшілер бітер, бейге бұ күрдің түрет ағы ұмнуаққа тон балығы үрі сеңгет, чеген чәбдік болың. Күнділейгер, көрсі қадері.